Oke, assalamualaikum sob, kita kali ini mau bikin ide bisnis yang banyak orang suka. Ini ada bawang merah, bawang putih, kemiri, cabai rawit, dan cabai merah kita goreng dulu. Minyaknya udah panas, kita goreng. Oke, ini udah matang kita angkat, kita lanjut dengan menggoreng kacang. Ini ada kacang, kita goreng. Nanti kacang, cabe, dan bumbu yang tadi kita haluskan. Kita tambah ini dengan kencur yang sudah digoreng juga. Oke, ini semua sudah kita goreng ya. Kacang, bumbu-bumbu dan kencur sudah kita goreng semua. Ini semua kita haluskan baru kita masak. Oke, sekarang Bumbu yang tadi kita haluskan ini ada cabai-cabean, ini kacangnya udah kita halusin, kita tumis, mau oh, kita masak, udah tambah daun jeruk 4 lembar, kita robek. Masukkan kacang, kita tambahkan air, kita masak dengan air banyak ya, sengaja kita masukkan gula merah. Ini kita masak sampai airnya menyusut, setelah itu baru kita tambahkan garam dan kaldu. Tuh airnya menyusup. Oke, okay, ini ada ayam yang sudah kita rebus. Ini kita cincang halus. Boleh juga kita chopper. Kita kasih sedikit garam dan kaldu bubuk sejumput-sejumput aja ya garam dan kaldu bubuknya kita aduk kita sisikan. oke sekarang kita masukkan air kita tambahkan garam, kaldu bubuk, dan bawang putih yang sudah dihaluskan Kita aduk rata, kita kasih daun bawang, dan kita masukkan tepung terigu. Kita aduk dulu semuanya sampai tercampur. Setelah ini, kita masak. Oke, kita masak dengan api sedang kita aduk terus sampai mengental oke ini sudah agak kental nih kita aduk lebih cepat lagi biar tidak ada yang menggumpal ya seperti ini kita angkat kita masukkan adonan yang tadi kita masak ke dalam adonan tapioka langsung kita campur dengan tapioka panas-panas sampai semua kedua tepungnya menyatu oke okay, sekarang kita mau buat ini alasnya kita taburin dengan sedikit tapioka yang lengket kita ambil cimit karena kita mau bikin yang kecil-kecilnya kita kasih cincangan daging ayam lalu kita bulat-bulatkan sampai licin ya biar nanti kalau direbus tidak pecah nah kita taruh Oke, lakukan terus sampai selesai Oke nih, cilok kerikilnya udah jadi. Ini tinggal kita rebus aja. Kita sisihkan dulu. Sekarang kita kembali ke bumbu kacang yang kita masak. Oh ini sudah mengental. Sekarang baru kita kasih bumbu. Kita kasih gula pasir sedikit. Garam. Dan kaldu bubuk. Kita aduk-aduk. jadi yang airnya banyak hampir penuh nyusut ya gini jadi ini kacangnya sudah mulai mengental dan mengeluarkan minyak itu tandanya sudah bisa diangkat atau sudah matang ini bentar lagi sampai meletup meletup baru kita angkat oke ini sudah mendidih tuh dan sudah kental juga ya kita angkat Sekarang kita mau rebus ciloknya. Kita tunggu airnya sampai setengah mendidih. Oke kita kasih minyak sayur 2 sendok makan. Tujuannya biar ciloknya nggak lengket Ini udah setengah mendidih ya. Bisa kita masukkan ciloknya. Iya. Ciloknya imut. Cilok kerikil nanti kita tunggu sampai mengapung baru kita angkat oke ini ciloknya sudah nyambang ke atas kita angkat jadinya banyak ini udah kita angkat semuanya setelah ini kita akan sajikan dengan bumbu kacangnya oke udah jadi ini cilok kerikilnya jadi sepiring ini bumbunya juga semangkok ada kecap, ada saus buat opsional. Kita jualnya di cup-cup kecil gini aja, ya. Buat jajanan anak SD, kita kasih bumbu kacangnya, bumbu kacangnya kental banget. Kita tuang, ya, seperti ini. Bisa kita tambahin saus. Kecap sedikit, nah, seperti ini. Kita kasih tusukan deh, iya, seperti ini ya. Penyajiannya oke, okay, sudah jadi. Nah, begini nih penampakannya, kalau buat jualan. Oke, okay, sekarang kita cobain. Bismillah nih, diaduk dulu biar kecap sama sausnya kecampur. Oh, ini murah murah banget ya. kayak bumbunya bumbu kacang, ciloknya juga ada isi daging ayamnya. kita cobain ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, enak. Ciloknya kenyal, empuk, nggak keras. Bumbu kacangnya juga berasa. Daging ayamnya juga enak. Hmm. Pokoknya recommended deh ya buat kamu. Ide bisnis, jualan, buat di sekolahan. Oke? Okay? Jangan lupa tetap dukung channel Sobat Dapur dengan like, comment, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.